राधी तम वंदे पुरसाग पुरसोथीजी पुरसाग पुरसोथीजी हाँ पुरसाग पुरसोथीजी पुरसाग पुरसोथीजी ये पुंचा कई मारता कोडपल्ले उड़ाये ಈರೆಗಂತೂ ಈ ಅವಕಾಶವು ಲತಿಗೀಸಿ ಅಂಜದೆ ಎಂಕಿಲ ನಡುಡು ದಾಯ ಬರ್ತದೆ ಅಳಪಿಲ್ಲ I love you too. I love you 3. I love you 4. It's sao mangani. Panda nuud muttala bhanonde te. Nee, irdade puwa makka ganju nakle nerleka nerpuno. Tula purushe panpana kudarda kudon jarta Sri Rame panna. Niku purushen kudardi idrige manipade kullaragati. Ravana lekande nakle samhara barkodu. मुंबईते पंपिनी यार मतमेने आपुजी बंडದು दान बननिलारी ಹೇಳಿ ಇನ್ನ ಪಾಪಿ ಮಗಕ್ಕೆ ಬುದ್ಧಿ ಬಂದರೆ ಆಪುಜಿ ಸಂಸಾರ ಪಂಪಿನ ಪೊರ್ಲುದ ತೇರು ಸರಿಯಾದ ಇಟ್ಟಿಂಡ ಐಕೋಣೆಯೇರ್ ಪುರ್ಸೊತ್ತು ಮೂಲು ತಿಕ್ಕು ನಾ ಡೌಟು ಅರ್ಥಾನೇ ಆ ಬಂದಿ ಲೈಫ್ ದ ರೂಟು ಪುರ್ಸೆನೆ ಮೂಲು ಎಂಕ್ಲೆಗ್ ದಿಕ್ಕು ಪುರ್ಸೊತ್ತೆ